Mapan kasinanggeh sang luihin adnyat loro pamadé. Ya. Oh, Hyang Hyang Brahma pun nganik. Jaya Teki Hyang Wisnu sampun dateng marikanang jagat Paduka. Masedané kanang bawis ring Ida Rana Pawadéh. Yatiak! Enak mangké sira Hyang Brahma tumedun marikanang jagat Paduka. Apa nimitanyan srananti? Yéki Hyang Wisnu antekakena. Angaksamaning ulun. Angaksamaning ulun ring Jeng Paduka Betara. Moga-moga. Wan kekenang cakrabawa. Waradian. Ngijil puasira. Hyang Brahma Ratan Anu Wadih. Kanang jagat Betara. Risah pamijilan sira. Hyang Brahma Natana. Tolong, tolong, tolong. Risa pamijilan sira Hyang Brahma. Oh, kiup. Ya, Hyang Brahma. Wah. Ya, dahating mawibawa, dahat mawibawa, ikanang sobawaca. Wah, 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 wah. Ayo, boyane, nunaning pariatna. Siuh. Iya, Sri Hyang Wisnu, tetulampah sira kaya mangkin. Hyang Wisnu, mangké tetulampah sira Hyang Brahma. Ya. Hyang Brahma ya tumangkara enak, enak, enak. Pada siaga, pada siaga pangadika. Hyang Brahma. Apan karena dinirang sira Hyang Wisnu, ida anyapa kadi aku, rumasa ikanang luih ring adnyana. Enak mangké. Don wakedek. Hyang Brahma. Yata karena dinirang sira Hyang Wisnu. Risada ingani kama kakadikanang. Sakti tanpa pada widya, mangkana ujar. Dadiya tan mawreha panganika. Siapa cai ati Hyang Wisnu? Luwih mautama. Sakti tanpa pada dibia. Mari kanang Siwa Loka. Mari kanang Wisnu Loka. Yata mari kanang jagat pada. Hyang Wisnu. Mangkin wah enak, wakang talingan kaya mangkin. Rengen-rengen ujar sira. Hyang Brahma. Apan tan ana tri, anggusana kaya mangké. Beri praya, ngetogaken kawisésan sira, Sang Brahma. Mangkana. Ya, triwus naranga sojar sirang Brahma. Ya! Ya! Apa, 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 apa sojarmu, apa Hyang Brahma? Sakti mawisésa pangandika, tan ana kasor ring pangandika. Wah, wah. Wah, wah, yan tuhu pratan prawira pragina. Wah, enak cetogaken kawisésan. Ring di, ring di kita wani. Ya, teki Hyang Brahma, natan mundur setapak. Hyang Brahma. Ya tenian. Kita lawan aku sama-sama déwata marikanang Siwaloka. Yan kita perang lawan aku, tan ana alah, tan ana jaya. Wala. Yata handa Hyang Siwa anglabuhaken ikanang lingga. Kita kalawaning aku tinutus nirang Hyang Siwa. Hyang Brahma angulati kanang tundungi lingga. Jaya teki Hyang Wisnu angulati kanang sori lingga. Kang kadiang apa? Kang kadiang apa? Oh, Jaya teki Hyang Brahma angruruh tungtungin lingga. Natan mundur setapak. Natan kaudi ri nebutah. Saksana. Makanya. Ya, Brahma. Kita tang mundur setapak nguruh kanang tungtungin lingga. Jaya teki Hyang Wisnu. Pada-pada tan mundur setapak. Angawi kanang sori lingga. Ya tumangkana dah. Oh, gantoning makana. Oh, enak pada sega. Saksana. Ada apa? Sampun kita panggih kanang tundung lingga. Wah, natan sida. Natan sida. Hyang Brahma angruruh tungtunging lingga. Ya tengarenga sejar sira Hyang Brahma. Sudia. Hyang Brahma. Kita natan sida nguluti ngruruh kanang tungtung lingga. Jaya teki Hyang Wisnu. Sama juga. Sama juga tan sida ngruruh kanang bongkoling lingga. Wah, wah, contoning mangkana. Enak padalah tangkil ring Hyang Siwa. Wah, wah, wah. Yata, mabener di kanang sojar. Enak pepareng, pepareng, pepareng. Atang di kanang sira Hyang Siwa. Iya. Nggih. Sampun idup.